Kiedy idziesz na urodziny? Tak późno idziesz na urodziny? Te Tak późno! dzieci posiedzą 2 godziny i do domu pójdą. To późno ona robi te urodziny. Nakremowałeś się? Tak? A jaki krem używasz? Kacper? Jak? Nie wiesz. Tak jak u nas z tobą, patrz jak u nas stoi. Z tobą, no. Patrz. Widzisz? Już by chciała chodzić. Patrz jak stoi. Ja cię. Fajno. Jeszcze parę tygodni No zacznie i zasuwać poleci. się. Jak się cieszę, skoko widzisz. Kuku.